Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e klenge Fotoquiz. Wéi heescht dës Persoun? Fänke mer un mat der Këscht Nummer 4. Jo, wat gesi mer do? Eng Schëller, e gréngt Hiem, géing ech soen, en Hals. Hei ass den Hals. Do, dat sinn Hoer, kuerz Hoer. An dat hei, eng Fal. An dann Këscht Nummer 3. Ja, voilà. Dat ass de Knapp. An nach e Knapp. Déi riets Schëller. Hei ass d'Fal. Dat ass de Kënn, den Hals. Schéi wäiss Zänn, de Mond. Hie laacht. Ech géing soen, dat ass e Mann, keng Fra. Jo, wësst der scho ween et ass? Da kucke mer elo d'Këscht Nummer zwee. Hei hutt der dat lénkst Ouer. Schwaarz Hoer, kuerz Hoer. Aperhoer, Apere Falen, keng gro Hoer, interessant, keen Ouerrank, kee Baart. Maja, da maache mer elo déi lescht Këscht op, d'Këscht Nummer eent. Hien ass e Schauspiller. Also ech mengen et ass den Tom Cruise. Voilà. Kennt der vläit. Hien ass jo Filmschauspiller, Mission Impossible eent, zwee, dräi, Top Gun eent, zwee an nach ganz vill aner super Filmer. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op Grammaire.lu, ech sinn och op Facebook an op Youtube, an dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn, Au revoir!